Manera boso sa, bo ta invita mi casa 2 siman y mei pasa. Dia 22 di januari nos a habri e tremendo St. Regis Aruba Resort. Anto awe ta e chance di e casino. Awe nos ta aki nan pa e di dos evento special cu nos tin, unda cu nos a corta cinta y inaugura e prome casino di St. Regis brand na mundo. Nos ta e prome. Anto esaki ta marca un momento historico por bisa cu Aruba ta tin e privilegio di por haci esaki. Well, manera boso por a wak e hotel, dus bo ta sinti asina cu bo drenta, con nan ta trata bo manera un VIP di mes. E servicio personalisa cu nan ta duna ta echt loke ta destaca di e brand. Tur cos ta den small details nan, bo por bisa, y e casino no ta keda atras. E casino ta mesun cos. Y asina cu bo drenta den e casino, bo ta bay sinti echt un ambiente di luho, bo por bisa, y asina e trato cu bo ta bay haya di nos host nan, ta echt, manera m'a bisa, personalized service, hopi importante y ja, e experiencia den su totalidad. Ki ora pa ki ora, ki dia pa ki dia St. Regis Casino ta habri? Well, nos ta habri awe, dia 8 di februari, nos ta habri tur dia for di 6 or di atardi. Well, total nos tin 10 mesa, di cual ta consisti di craps, roulette, blackjack, heads up hold'em y tambe three card prime. Nos tin shen state of the art machines, wega manera Shen Shen Z, bo tin Top Dollar, tambe bo tin Rising Rockets, entre esunnan mas popular mundialmente cu nos tin aki na St. Regis Aruba. Y cuanto slot machine bo tin den casino? 100. Nos tin 100 machine. Anto, obviamente, e 100 machine ta zona tiki, pero un biaha cu suerte ta sigur sigur mi sa cu awor aki e Shen Shen visita full ocupa, un sumo señora Gavilán aki si. Ta ey. E machine ta cuminsa for di 1 cent te cu? E machine ta varia, nos pa esunnan cu ta gusta hunga 1 cent, di 1 cent, 2 cent, 5 cent, $1. Tin persona cu hunga $100 pa spin. Persona cu sa cu un tiki mas profundo, manera nos ta bisa. Pero si, tin 80 cent minimo y tin 50 cent. Tur ta depende e machine cu bo ta hunga y ki tipo di machine bo kier. Conta mi un tiki mas di casino, cuanto trahador tin y conta mi moa con bunita, nos tin un lounge bar, conta mi un poco di esaki. Dus, locual cu nos tin total di 85 trahador, trahando pa casino, esey ta inclui Casino Finance tambe den dje. E no ta mustra hopi, of pa e lugar no ta mustra, pero si tin asina hopi trahador, bon, si tin asina trahador pa function. Ventura Bar, ta locual cu Leo ta por di, si, Ventura Bar ta un bar, nos ta e prome bar cu tin bebidanan cu bo no ta haya na un otro caminda y mucho menos den nos restaurant y mucho menos na Aruba. Bo tin un James Bond M, dus di Macallan, cu na Aruba bo no ta bay haya, cu sino cu na aki den Ventura Bar na St. Regis Casino. Y Ventura Bar mes tin un signature drink? Nos tin diferente signature drink. Nos tin Poker Face, nos tin Bombini Mary, cual ta nos signature drink di St. Regis Hotel. Y pero cu e concepto di casino, tambe nos tin roulette drink, dus nos tin hopi signature drinks. Tambe persona cu no kier bebe, nos tin hibiscus water, cual ta un bebida refrescante cu syrup di tamarind cu cayena, infused cu club soda y finish off cu blueberries y un zest di lime. Mas claro, mi ta invita pueblo general di Aruba, nos ta habri 7 dia pa siman, di 6 or di atardi pa 5 or di marduga. Y bin disfruta di algo luhoso cu detaye inolvidabel. Un biaha pa experiencia e luho, e servicio luhoso di St. Regis, mi ta kere cu semper esaki lo bira cas bon.